astronauta con lo shuttle fra le stelle ben lontano dalla terra solo scienza e niente guerra in celesti caravelle se t'affaccia alla finestra vedi gli astri e non ti importa del sapor della minestra perché il cielo ti comporta ahimè io non ho tanto coraggio non mi resta che far giardinaggio pianto una siepe e salpo il viaggio